Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a este tutorial en el cual vamos a ver la función de suma de SQL, en la cual la vamos a aplicar en una base de datos que tenemos en base, y el SQL lo vamos a aplicar en lo que es el Drupal. Primeramente vamos a abrir una base de datos que tenemos creada en base, que va a ser la tabla productos. Esta tabla productos primero tenemos que traspasarla a Excel. Entonces damos doble clic aquí, ubicamos control C o copiar, clic derecho copiar, ubicamos nuestro programa de Excel, muy bien, abrimos una hoja en blanco, copiamos, control C o copiar, editamos nuestra tabla si lo deseamos, nos vamos hacia archivo, guardar como, en equipo, examinar, ubicamos el lugar donde queremos guardarlo. En mi caso lo voy a guardar en el escritorio, y aquí vamos a poner el nombre de nuestro archivo. Voy a poner función suma, y aquí en tipo tenemos que ubicar hoja de cálculo de Open Document, debido a que el Drupal no utiliza todos estos tipos. Entonces nosotros vamos a utilizar este de aquí. En este caso vamos a utilizar hoja de cálculo de Open Document. Damos clic en guardar, en sí, y nuestro documento ya se nos debió haber guardado en el escritorio, y como vemos aquí lo tenemos. Este es con el que vamos a trabajar. Nos dirigimos hacia nuestro Drupal, nos ubicamos en importar, seleccionamos el archivo que lo tenemos, como ya sabemos, guardado en el escritorio. Nos vamos hacia el escritorio y buscamos aquí nuestro archivo y lo guardamos como función suma, que está aquí. Damos clic en abrir, y aquí, si nos podemos dar cuenta, ya apareció función suma. Eso quiere decir que nuestro documento ha sido abierto, y por tanto vamos a darle clic en continuar. Bueno, aquí vemos que dice que la importación se ejecutó exitosamente. Muy bien, entonces como vemos que está aquí, como podemos ver, se nos guardó como hoja 1. Entonces vamos a abrir, darle un clic, solo le damos un clic e inmediatamente se nos abre. Y aquí está lo que nosotros teníamos en Excel. Como podemos darnos cuenta, tenemos ID productos, productos y costo. Y aquí tenemos ID productos, productos y costo, y es lo mismo. Muy bien. Entonces aquí tenemos ya nuestra tabla en el Drupal. Entonces vamos hacia SQL, y aquí debemos ubicar el comando que nosotros vamos a utilizar para ubicar la suma. Entonces primeramente démosle un enter aquí, y en select vamos a ubicar suma. Bueno, select es ahí lo utilizamos para consultar los registros de la base de datos. Entonces aquí, al aplicar suma, bueno, si aplicamos sum, vemos que aquí se nos aparecen tres opciones. Aplicamos suma. Suma se utiliza para devolver la suma de todos los valores de un campo determinado, y en este caso nuestro campo se va a llamar C. ¿Por qué C? Porque si nosotros podemos constatar aquí, en la columna C está el de costos, porque nosotros vamos a sumar la columna de costos, porque no podemos sumar ni productos ni ID productos. Entonces solo vamos a sumar lo que es los costos, y como vimos, costos está en la columna C. Cerramos y ponemos as, que significa alias. El alias lo utilizamos si deseamos o no. El alias es más para cuando en la columna que nosotros vamos a sumar, o sea, por ejemplo, para que no sea costos, sumaríamos en la columna de costos, pero para no sumar en la misma columna, vamos a sumar en otra columna.
y esta columna se va a llamar total costos. Damos un enter. Total costo, vamos a llamarla en este caso así. Ya, where vamos a borrar, y porque no vamos a necesitar el where, pero sí vamos a utilizar el from. El from es para especificar nuestra tabla. En este caso nuestra tabla viene a ser todo esto. Entonces, por tanto, si esa es nuestra tabla vemos que la llamamos hoja 1. Entonces, aquí, y una vez puesto eso, ponemos en continuar. Y aquí, como vemos, nos apareció una columna de total costos, que fue la que nosotros le pusimos el alias para que se creara una columna nueva, y vemos que se sumó. Y asimismo podemos, bueno, como si tuviéramos otra columna que pudiéramos sumar, también lo podríamos hacer. Pero en este caso creo que es suficiente con esa columna. Y esto es todo lo que les puedo explicar en tanto a la función suma.